Koutou i te kōrero ā-tini. Hei te ahiahi nei ka whakatakotoria atu e te Kāwanatanga te pire takutai moana hou ki roto i te Whare Paremata. He rongo pai tēnei ki tētahi hapū nō roto o Ngāti Porou i Te Tai Rāwhiti, i te mea ka mōhio pū rātou ināianei he pēhea rawa te āwhina a te ture hou i tā rātou tiaki i ngā takutai moana i tō rātou rohe. He mana tuku iho tō te hapū o Te Aitanga-a-Mate ki tō rātou takutai moana. Me pēhea rā te whakahaere ngā āhuatanga, me pēwhea rā te whakature me ērā atu āhuatanga. Kei te tirotiro mātou, koirā, mō te whakahaere ngā āhuatanga o o Tāhuna nei. Koinei ō rātou whenua, kei Whareponga, kei te takiwā tonga o Ruatōrea, kei Te Tai Rāwhiti. Kei te whai whakaaro Te Aitanga-a-Mate ki te pire hau a te kāwanatanga, me te ara e whai wāhi atu ai rātou ki te tiaki i ō rātou takutai moana. Ko taku manako kia uru katoa atu te nuinga o ngā tikanga nei, o ngā tikanga Māori nei ki roto i te ture. Kia noho mā te ture tonu mātou e āwhina ki te tiaki i a mātou tikanga. Kare mā mātou anake. I tēnei wā kei te whiriwhiri tonu ngā hapū o Ngāti Porou i ā rātou rōpū whakahaere i roto anō i tēnā me tēnā rohenga tipuna. He whakaritenga tēnei i raro i tō rātou kawenata me te kāwanatanga. Ko te toitū te mana whenua, te mana moana. Ko te toitū te mana tangata, ko te toitū hoki te Tiriti o Waitangi. Koirā ngā toitū e whā e ahu atu nei mātou, e whiriwhiri nei mātou kia uru tonu, kia mau tonu. Nō reira kei te kōkiri whakamua a Te Aitanga-a-Mate ki te whakamana i tō rātou rōpū whakahaere. Engari hei tā Taina Ngārimu, ehara i te mea he rōpū aukati rātou i te tangata, engari he whakawā noa i ngā mahi kia kaua rā e takahi i ngā tikanga tuku iho. Kāre mātou e aukati ana te tangata ahakoa ko wai. Engari, mehemea ka mau kino e ia, i ngā āhuatanga e pā ana ki Te Aitanga-a-Mate, ā, he kōrero kē noa atu kei roto i a tēnā. Ko te pānuitanga mai o te pire hou, he kaupapa e whakawātea anō ana i te huarahi e takahi nei rātou hai oranga mō ngā uri whakatipu. Irina Smith, Te Karere.